Wala lamat, subalon lang ko to yan ng boss ko. Mosobi, sarap na simple, busog na panalo. 35 pesos labat ko na, eh. So, ana pa nyo ray bali-bali, tala may walay twist, ya panangan, wadya labat manaya, hindi po sargi, si katuya yung lako to, maungya mga lako ya manaya, makuli-kuli. Yeah, karakter pa deliver, oh. Hani, wala-walay kinto manaya, sige, graphics type malaya manaya. Dito na kayo, sa food. Dito lang, Musubi. Musobi. Let's go! Okay. So, 35 pesos sa amin, talagang sulit na sulit, busog na busog, oh. Yes, sir. Dapat kumain ka muna para makita nila. Sige, kung kakaro, no, anak po niyo may balo, yan panangan, yan yun yatawayan, dyan kalasyaw, si katuya subalo natin, dyan barangay po, labaya, Mosobi, Asinggarat Coca-Cola, yeah, dyan highway, si katulaya, sula ko rin, boss. Mosobi, dito na kayo bumili, kay Boss Arby. Thank you. Kung kakaro, wadya subalon fish siya panangan, agay lay, napusol. Yan, 35 pesos na ba? Talagang sulit na sulit. Talagang nagustuhan mo. Paano hanap-hanapin mo? Mosobi, yan barangay po at highway. Asinggarat Coca-Cola. So, asing-singgar na ba ya? Galila, lakid dya. Mosobi. Kakaro, galing dyan tatawa yan niya yung Masumi. Bali-bali, Matamis. The best na talaga. Kung manggaganat ka, kailangan to yan. Ang gapoy siram. Mangiras ka lang manuto. Baautan sirala. So, Masumi. Only 35 pesos. Special ni rice na. Plus, wala ni may kaiba doon siwis. Pampatamis. Pampananam. Masumi, ha? Tandaan nyo, Masumi. Available man yan, di man nadarap na kumpre, kuno, malalakuran man, no, kaagwan. Ararasan, arapilara, ibos, si Katilo Manago. Masumi, dadarap na kumpre. Sulit yan talaga. Ini, nanalig na yan, Spam, tuloy yan, spam. Sulit, mga pusol. Kawayan niya Masumi. Hanap yun si boss, dadarap na kumpre. Tanugaro mo dyan, dadarap na buwan. Asinggarat Coca-Cola. Nakita ko na. Arasan ka, lakad dyan. Maganat ka, yamangan, lakad dyan. So, madya labat, Masumi. Only 35 pesos.